Seeraq, diisarnera aamma Qitiik Swing aamma Kalattoorneq. Tamakkuupput massakkut illoqarfiup ilisarnaatigisinnaasaat. Maani naatsusi sumiittugut una? Ilumoorluinnaq. TV-kkut isiginnaartusi maanilu peqataasusi maani peqatiginissarsi qilanaaraarput. Ilissimi qilanaarpisi? Aali. Ilissi angerlarsimaffissinni isiginnaartusi SMS-ersinnaalerpusi aamma maani isiginnaartut hallimi peqataasut SMS-ersinnaalerput tamannalu maanna ammarpoq. SMS-ertitsineq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Qangattaq unnuk manna qulissaanik aallakaatinneqarpoq, tassa maanna Tasiilaminngaanniit aallakaatittussanngorparput. Illoqarfiit tikikkaangatsigit ilisaritittarpugut unnuk mannalu innarutta qularinngilluinnarpara Tasiilaq pillugu ilisimasaqarnerulingaatsiarsimassagunarluta. Soorlumi una tunumiutut sumiorpalissuseqalaalersimaqaa. Immaqa. Aap, tassa qilanaartuutigisinnaavarput kalaaliminertussuugut tassa maani kalaaliminertuutigisartagaanik. Taava aamma qilaatersorumaarpugut swingerlutalu kalattoorluta. Soorunami aamma nipilersortoqartussaavugut, taakku unnummut appittussagut tassaapput Kulusuk Band, Christiansen. 3913 Tasiilaq. Tunumi illoqarfinni marluusuni anneq. Yes, tassa toqqaannartumik aallakaatitsivugut, tassa immaqa toortuulagaqarluni arlaannik pisinnaasarpoq. Ja. Oqaqqilaaginnassuunga, tassa unnummut qilanaartuutigisinnaasagut ilaat tassaapput kalaaliminertussuugut, swingissuugut, qilaatersussuugut, oqaqqissanngilanga, ila. Aap. Aap, kisianni tassa nipilersortussaqarpugut aamma Kulusuk Band. Christiansenikkut. Aamma Junnu Band. Band. Ja. Taava aamma massakkut illoqarfiup ilisarnaatigilluinnagaasa ilaat erinarsuut, tamatta immaqa tamakkuaat nalunngisarput, Ammassalik Pinnarisaq unnuup ingerlanerani tusaarumaarparput. Maani Tasiilami erinarsoqatigiit pingasuusut kattullutik erinarsorumaarput, tassaallutik Ingeratsilak, Kangiataat Kisunnera aamma Kalertiat, taakkua kattullutik erinarsorfigiumaarpaatigut. Ataguli illoqarfiit tikitagut ilisaritittarpugut, aatsaannarlu ilanngutassiaq aallartitallakkuulaartoq, atagu takulaaratsigu. 3913 Tasiilaq. Tunumi illoqarfinni marluusuni anneq. Illoqarfimmi maani inuit qaqqarsuarnik portusuunik inngigissunillu avatangiiseqarlutik inuusut ima ilisaritinneqarput. Maani nunaqqaterput innuttaasut inussiarnertorujussuupput, qanilaartut inuit naapillugit pakkussisartut nuannaartut tassa taamatut ilisarititaarpakka. Inussiarnersuupput taavalu aamma ammasorujussuullutik tamatigut aamma soorlu ullaakkut tamaasa sumi tamaani kikkut tamarmik gummoornertuaannarput, apeqqutaanngilaq kikkuugaluarnersut. Inussiarnersuupput. Ilakkuminartuupput aamma saaffigiumiarput aamma taanna tunnissimasuupput. Ajunngitsoq inussiarnerput, kajumannarpoq. Tassa Tasiilannguaq uanga inunngorfigigakku tassa immikkuullarissutaa tassami avatangiiserput qaqqarsuit uanga paarsisutut isigisarakkit aamma nuannaartunga isigisarakkit. Immikkuullarissutaa taasinnaava makkua qaqqartitta peqqinneranni. Aamma inissisimappia soorlu anertermut aamma ajorpianngilaq. Qaqqartittuga peqqinneranni taanna Uilartitaatsiaqani tatsiga peqqittartut taanna soortungaatiliaannanngortartoq. Kusanartut nalissaqanngivit, soorlu assiliannavit. Social mediakkut taakku internetteriup arriitsorujussuupput maani malunnartumik. Taava kisianni tassami natura, taavalu nuna taanna ajunngilaq. Tamatigut inissaqartuaannarput taava pisariaqartillugit periarfissaqarpoq nunamut angalaarnissaa. Tasiilaq maanna 2000-it sinnilaarlugit innuttaasoqartoq 1894-imi tunngavilerneqarpoq. Tasiilaq tallimanik nunaqarfeqarpoq, nunaqarfinnilu tallimaasuni innuttaasut katillugit 820-upput. 1990-ikkut ingerlaneranni massuma illoqarfiup aterisimasaa Ammassalik atorunnaarlugu Tasiilamik taaneqartalerpoq. Ammassalimmilli atserneqanngikkallarmat Tasiilamik aamma taaneqartareersimasoq tusarneqartarpoq. Siulikka oqarneqartuut aammami nunaqqatigut utoqqaat eqqaanikuugamikku Tasiilamik ateqarnikuusoq manna. Una Tasiilaassutigigaa Tasiilaq manna Tasiugami ila tassami Tasiusaagami taava arlaatigut Ammassalimmi aamma illoqarfik una taajorneqalernikuusoq taavalu 3913 Tasiilaq tassami distrikt Tasiilaq. Tassa tamaat nunaqarfiit ilanngullugit. Aasakkut nuannertarput umiatsiarluni imaluunniit arlaat angalaaginnavilluni imaluunniit arsartoqaleraangat tamatigut aamma nuannertarput taanna. Ukiukkut taanna aamma snescooterikkut qamutikkulluunniit aamma ingerlaannaq tamaasa, ukiut tamaasa nuannertoqartuaannarpoq. Uanga tamaat ukiut kaavittatunga kajumiilerpara. Aarnaarpoq. Eqqaasangakku mannginnermik angalaartarpugut. Kajuminartaqaaq mannginnermik. Taanna pamertaniinnatinngilaa. Taava nuannernerpaarut tamanna. Mannginnakkut kajumiiliilerpara. Susarassi? Angalaarpoq kajuminartunga. Maani Tasiilami oqaasinnaat soorunami aamma tusalaassavagut. Japu. Tupstamukka ileqqiva. Qanoq isiatakkini japu, japu kai. Tassa uanga naammattoorsisarnikuuqaanga taamatut quiasaarlusi oqaraangamik naggasertaramikku supaik. Tassa supaik. Allaalaartumik taasinnaavaa taakku tassami skålertartut taakku tunumiutut. Uertippaa angajamma, angajak ilinniartitsisuugami. Taanna uanga nuannarisarpaat allanaqaarlunilu taasinnaammat uertippaat skål. Ilikkagaara uanga Jaapu. Supaik. Supaik. Naluarput kukkutsimaat atornerlutigu. Tassa assinik takusinnaavarsi. Maanga tikippugut ukiassarteq. Ja. Taamaaniinnitsinni aamma aasariataariarami aamma ukieriataariarami. Taamaammat maaniippugut ullut arfinillit tamaasa misigivarput. Ja. Yes. Tassa, massuma alutornarutaa aamma pinngortitarsuaq qaqqarsuit alutornarluinnartut aamma ilanngutassiami takuarput qanoq kusanartigisoq qaqqarsuit nuanneqaaq maaniilluni aamma alutornaqaaq. Yes. Ja. Qittatta, taparta. Ilumut. Yes. Tassa appitseqartissanngorpoq Kulusuk Band unnummut nipilersortussani siulliupput. Taakkulu kukkussaguma oqaannassuusi atissavaat Tilangitsimi unnulertsimi. Aamma. Aappaattut atussavaat massuma illoqarfiup atia Tasiilaliartiva. Takanna. Suu, suu. Ja, ja. Sivinngitsoorsi. Hi. Qimmanarpugut. Hey! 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 Kigaanngitsimi, unnulertsimi, seriitaqqilertsimi. Anirattarpunga, alianaatsua, kaimitersiva. Anertartiva, huu, ertaqarpunga, huu, pajaartarpunga. Qilikkiarnissannut piareersartiva, uppapattappunga. Qilikkiartila, huu, avalattartila, huu, qiimasuutula. Swingertartila, diskortartila, kaimitertila. Hey! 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 Qilikkiartila, avalattartila, qiimasuutula. Swingertartila, diskortartila, kaimitertila. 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 Tasiilaliartiva. Alivaajartartua. Alivaannarnangaalaasilertarpunga suluaana. Kialuaana. Sumiittivaana. Qinngivaanigartiva. Qivaqiartiva. Qivaqiaannarnangaalaasilertarpunga suluaana. Kialuaana. Sumiittivaana. Tasiilaliartiva. Alivaajortartua. Alivaannarnangaalaatilertarpunga. Suluaana. Kialuaana. Sumiittuaana. Qinngivaaniartua. Qivaqiartua. Qivaqiaannarnangaalaatilertarpunga. Suluaana. Kialuaana. Sumiittuaana. Qujanaq. Tassami ila, Tasiilaliarluni nuann' ila. Taamaappoq unnuup ingerlanerani nipilersortoqaqqittussaammat qittateqqikkutsoorumaarpugut. Nunatsinni sumulluunniit pigaangatta kalaaliminuutigut mamarilluinnakkagut allanngorartarput. Avanersuarmiikkaanni, Kitaaniikkaanni, Kujataaniikkaanni, aamma Tunumiikkaanni nerisassat assigiinngiiaartorujussuusarput. Nuunu, illit maanimiut kalaaliminiutaanut tunngasutilimmi immiussiartorputit. Yes. Qanoq ippa? Tassa ilanngutassiami takusimaarparput. Ja. Tassa alutornartorujussuupput, tassa Qaanaamiikkatta eqqaamavigit appaliarsortarpunga. Ja. Yes. Ja. Taava aamma maani nerisassat assigiinngillat. Tassa unnummut paasisaqassuugut Eqalussuup nulia aamma qanoq taaneqartarnersoq. Aluu, Tasiilaminngaanniit iserniaatsit, Tasiilamiippoq. Puulit seqqui. Tassa puusi seqqui. Ulisimali, nulaanngilisimali, mamakkaajuun, aamma niialinga tippatsimaleq, Eqalussuaq, tippatsimaleq, matta, panerti, aasakkappa panerti pugukkat, iinneq, taava aamma qujuut, akuersimali. Taakku mamarsaaliortakkagut niitsavarput. Una. Tassa tamaani nerisarpaat. Ja. Tamaani. Saanikuup pinnagu. Saanikuup pinnagu. Akuava aamma nerineq ajorpakka. Qanoq taakku sanasarpaat? Nittartumut. Nittartumut nammineq taava ulissapput. Kalassapput. Olivia. Amia. Nittartumiitiinnartumik. Qanoq sivisutigisinnaalluni? Tapaalagunaraasinnaavoq. Taama tapaalagunaraasinnaavoq. Taava imaappoq sunniilillugu nillertumiitiinnarlugu. Nittartumiitiinnartumik. Ilaalivippa? Tortilla, sooruna aaqqateqarpisi? Teqqulisimali aamma niialinga tipaatsakkertuleranni aaqqissuilik niilartorpoq. Ilaala alernaarpaa. Taava amertani artaa imila alertarpaa avalittippanginniatsammala. Qanoq suliarisaraavit? Taava ukiukkut pilaariaratigut soorlu martsimi, marts aprilittuuni piniartarpugut. Taava piniariaratta apummut saaginnartarpoq, maluartarparput. Taava upernaap tuaali apuut iluaniissapput, mamartumik suliarigaassagatsigit. Taava apuut iluani nammineq issaat peertarpoq, tangajut iluaniittut peertarput, taava aput aannerani takusinnaalaarparput, aput nuigaangata aappattartimalik tamarmi mamakkaammi taaminnaasertarput taava eqqaananniisinnaalerparput taava kisianni aamma panertertugut paniaraata soorlu taanna una tamatta tippatertimalik taava taaminnaasinnaarparput. Taava kisianni panertertugut aamma mamakkaajoruutigit. Eqalussuup nulia ila. Qanoq taasarpisi? Niulinga. Aana æble. Aajuku torterna. Aajuku kuanni. Aajuku pukukkai. Ila aamma vindruelertarparput kisianni tamatta pisiniarfimmi peqanngimmat vindruelinngilarput. Taava qialikka iinnerani akuttugut. Mamartarnera. Upernaaq juunimi aatsagatta. Taava panertulilerpugut puisip panertuani. Taava aamma mannginnermi ammassaappileraangatta tortigaarutigi. Taava ukiatsaajarparput pukukka. Soorlu ukua pukukka takuarluinnarmagit. Missaani qaangiupput. Taamannangaatsiaraassi piniarnikuuvugut. Ukiumut nilissatsinni. Mannginneq tamaasa uagut pililerpugut kalaalimiinnik kalersiulerpugut ukiumut nilissatsinni, mamartaalissatsinni. Neraliitartaartaraavugut. Taqutanngitsuartai. Nuan. Nuan. Nuno, illit tassa Qaanaamiikkatta tassa kalaaliminertortunik immiussigavit misiliinikuuvutit. Ja. Soorunami misiliinngitsut massakkut. Tassa naartigama taamaammat, taannaannaanngilaq. Tikka sakkortunermi. Nassuiutarpunga. Nassuiutarpunga. Tassa naluara, ilanngutassiami nuilaarpoq naага. Taava mikrofoni ima paariakku tassa corona nalaaniimmat ila immiusseraangat mikrofoni ileqqusaaginnatsigit. Mikrofoni ima paariakku tikka sakkortungaarmat silaara aallaasalluni. Taamaaseriarluni qulliliisalerluni. Henni ima assiliissup qiviaraangat oqarfigaara Henni uanga anillalaalerpunga tikka sakkortuneq. Taamaallunga appaliarsuup tassa ima taakku nerinikuuakka kisianni immaqa naarteriarama tikka sakkortulaarama. Qujanaqaaq misiliisimannga immaqa ilisimajunnaarsigaluarpoq. Ja. Nå, aamma massakkut allarluinnarmut tassa maani sumiorpaluutit aamma maani eqqartulaassavagut. Tassa kitaanut sanilliullugu maani sumiorpaluutit allaanerujussuupput. Tamannalu pillugu oqaasileriffimmi pisortaq Katsi Frederiksen paasiniaaffigaarput. Nunatsinni sumiorpaluutigut assigiinngiiaartaqisut immikkuullarissutitta ilagaat. Kuraa, qaniippi? Hallo, Ajunngi. Hallo, naammak. Sumiorpaluutillu ima agguataarneqartarput. Nunatsinni sumiorpaluutit immikkuullarinnerit pingasunut agguataarneqartarput. Tassa Avanersuarmiutut, Kitaamiutut, aamma Tunumiutut. Taakkulu sumiorpaluutit ima pinngortarput inuit ataatsimut eqiterlutik najugaqarsimariarlutik, sumiiffimmut allamut siaruariartuaarnermini aamma avatangiisii allanngoriartuaartarput, taamatullu aamma oqaasii allanngoriartuaartarlutik. Tunumiusut oqaatsit aamma sumiiffimmiit sumiiffimmut allanngorartarput. Kitaamiulli oqaasiinut sanilliullugit allaanerulluarmata assersuutissartaqarput. Assersuutissanik uani nipit allanngorartarnerit tassaapput soorlu j innginngortarami. Uagut oqartarpugut Kitaani iga, Kujataani igaq, Tunumi inga. Taavalu aamma isigak, tummat, taama taasarpaat. Taavalu aamma soorlu qaa eerinngortarpoq. Oqarpoq, taama oqaratta, Tunumi orarpoq. Taamatut soorlu nukippassuit qanermik atinngikkaluarlugit oqitsimik taasarpaat tunumiusut. Maanilu oqaatsit allaanerulluinnarnerat nassuiaatissartaqarpoq. Oqaasilerisut ilaata oqaatiginikuuaat Tunumi oqaatsit immaqa 30 procent imaluunniit sinnerlugit allaanerusut kitaami oqaasiininngaanniit. Tassanilu aamma nassuiaatigitinneqartarpoq toqusimasoqartillugu toqusup atia taaneqaqqusaanera ajorami. Taamatullu aamma tassani toqusup atianut nagguimmut assingusut. Taava nutaamik taagiimik ujaasisariaqartarput, atugaqartariaqartarput. Taamaasillutillu Tunumi taagiitsit imaluunniit oqaatsit nassuiaarpaluttunik imaattoq taarserneqartarlutik. Oqaluttuulaativatit tamanna naakataajimmik kaannarnerani uanga inortuivua. Kaannartumik uanga inortuivua. Tunumiit oqaasii aamma ersagasunik taaneqartarput. Tassa kitaata kujataani taavalu aamma Upernavimmiut sumiorpaluutaa assigalugit. Imaappoq oqaatsit iluinnaqinneq uagut ilaatigut iinngorsinnaasarmat. Ersagasunik taakku taasarpaat. Tunumi oqaasii qanoq pisoqaatiginersoq oqaatigineqarsinnaagunanngilaq. Tassa kimmut naggueqatitsinnut qiviarutta allanik ersagasunik oqaaseqartoqanngilaq. Taamaattumik taakkununnga assersuutissanik soqanngilagut. Kisianni kimmukariartuaartilluta taakku inuit oqaasiinik sumiorpaluttut pisoqaliartuaarput. Taamaattumik kalaallit oqaasiini, imaluunniit naggueqatigiit oqaasiini kalaallit oqaasii oqaatigineqarsinnaapput tassa nutaajunerpaapput. Taamatullu immaqa aamma ersagasunik oqaasillit. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. Oqaatigisinnaavarput SMS 1-imi tassa eqquisoqarmat. Tassaavorlu Sørine Steenholdt Niaqornaarsummiit. SMS 2 aallartippoq, SMS-qattarniarti. Maani pulaartoqarpunga Gert Ignatiussen, kalaaliminertorfiuvorsi aamma, immaqa kalaaliminertortusi immiipparsi. Mamarternikuuvugut. Ja. Gert, maaniipputit Issiaqatigivakkit pissutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi sunngiffimmi sulisuugakkit. Kulturit pikialaartitsineq Tasiilami qanoq ingerlanneqarpat? Kulturit pikialaartitsineq tamaani malunnartumeertarparput aamma inooriaatitsinnut ileqquleqqat suli alerparput, alertarparput aamma soorlu assersuuteqartugut tivaneq, inngerneq, erinarsoqatigiinneq, nipilersortartut, nipilersortarneq taakkua ullumikkut kajuminnartumik ileqquleqqatsinni kinguaat suulitsinninngaanniit pisimalerput eqqartuleqqipparput. Gert, tassa qangattaq maanga angalasissanngoratta oqaluullattaavugut. Oqarfigivarma bandit qulingiluaasut, taamaammat unnummut appisimaartissat tassa uku appipput pingasuinnaat. Bandit taama amerlatigisut qanoq sungiusartarpat? Tamaani uppattunumiit uagut ilisarnaalitta ilaavaat nipilersorneq, erinarsorneq, aamma ileqqutoqqat ilaavaat, taamaattumik bandit tupinnanngilaq amerlapput, ilaasigut qulit missaanniipput. Kisianni aamma Kommuneqarfik Sermersuup iluani piiarpissaqartipparput, kalersortarfimmi akeqanngitsumik nipilersorsinnaapput, sungiusarsinnaapput, aamma ilaali tamanna ullumikkut kalertuartarpaat. Gert, tassa aatsaannguaq ilanngutassiaq takuarput oqaatsit pillugit tassa sumiorpaluutit uani sammigipput. Uku sumiorpaluutit allaaneruneri qanoq misigisarpisiuk? Malunnartumik ilaasigut tupinnanngitsumik aamma oqaatsigut attaaliangaarput. Taamaattumik kalaaleqalutta ilaasigut paatsoortarpaalugit tupinnanngitsumik. Kisianni ilaasigut aamma uagut malugilarparput sumiorpaluuterput tunngavigalugu immikkoortinneqartut ilaasigut malugilarparput kisianni tamanna qujanartumik aamma ullumikkut paasineqartuinnarpoq uagut aamma tamaani oqaatsigut attaagaluartulik kalaaleqatsinni naligiittutut eqqartugut. Tassa Tasiilaq 1894-imi tunngavilerneqarpoq. Ukiut 200 missaanni nikingapput kitaaniittut illoqarfinnut allanut. Taamatut kingusinnerusukkut tunngavilerneqarnera ulloq mannamut qanoq kinguneqarpa? Malunnartumik kalaaleqatsinninngaanniit naleqqiuttut uagut maleqqaliuvugut. Aamma tunuarsimaartigivugut. Malunnarpoq tamanna malugilarpara. Kisianni uanga nammineq tupinnanngilaq pitsuliittugu Europaminngaanniit tikinneqaratta, tikinneqarninngaanniit ullumikkumut 200-nik nikigagukku kalaallinit. Taamaattumik taamanikkut uagut ileqquliuussimalerpugut suulluta ileqquat isaassalertugut naalattussaannartut inissinneqarnikuusimavugut. Suli ullumikkut taanna malugilaarparput kisianni ullumikkut taanna qaangiinnartutut kinguaariit tamatta Peertalit takusinnaavarput aamma alilersimavarput naligiittutut kalaaliraatut assigiinngippugut aamma pisinnaasaqaligiippugut aamma pikkoreqqikkagalugu misigisimavugut taamaattumik kalaaleqaligiittut tamatta misigisimalernikuuvugut. Gerti, tassa illit aamma allakkajaamik inunngorputit. Taamaappoq uanga ittumik qammakkamik inunngorpunga natsinni maanngaanniipput 50 kilometer missaaniittumik kujammut. Kingulliivit immaqaluunniit? Ii, tassani nunaqarfinnguami ilaqutariit siamaapput. Taakku ilaqutariit siamat taamanikkut 1955-imi inunngorama mannginnerani aamma nuutsilaapput, tikinnissaa ernertarsimammat. Taamaattumik ittumik qammakkamik taakani kiittorpaqartartunga inunngornikuuvunga. Inunngorpunga. Yes, Gerti, tassa Tasiilami tikikkattali tussiartut tusaallattaavarput. Maani tussiaqattaartarneq qanoruna kulturimik pingaartigisoq? Ilimagiinnarpoq pingaaruteqaqaaq, aamma uanga nammineq tiuartittarnikuuara, 14 ukioqartuaali erinarsortalernikuuara, erinarsornermik peralaalernikuuara, taassuma takutippaa uanga aamma erinarsorniup sunnersimavaanga aatsaat pattatissinnaanngortua, erinniorsinnaanngortua, taatsiortartuaali erinniortarnikuuara. Sumik tunngaveqarpa taamatut erinarsornermik nuannarisaqarneq? Suuliut erinarsorneq kajumigivaa, nuannarivaa, tivaneq inngerneq nuannarivaa, taamaattumik taanna ertaqqiinnarpoq kinguaariinni. Gerti, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Inngerneq tassa taaneqarpoq. Ilanngutassiaq maanna tassa takussavarput inuusuttuaqqat marluk nuannaartorujorujorujussuit inngertit. Taannalu ilanngutassiaq takoriartigu. Niatta Larsenimik ateqarpunga, 13-inik ukioqarpunga. Uanga ateqarpunga Aina-Luk Sørensen, 13-inik ukioqarpunga. Qilaatersorneq nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq. Siuligummi ima qilaatersortarsimapput. Uku illoorariit maani Tasiilami qilaatersortarput. Taava uanga isumarpunga aalaakkut tivalertik kajumissakka soorlu iliittugu aalasaalaa taama imila kajumissakka taava tivalernik aattulerusuttugu taama miikkaajuguma attartippunga. Uanga isumarpunga tivalertiva, aanaakku ilinniarfigineqartarikka. Niattaap Inaluullu Siuaavi inngernermik soqutigisaqareerput. Aataavammi inngertarpoq. Haluu, Palasio. Taava tamatta tivalernikuuvoq suuttummi. Ii. Ilaqutariinnittuni tivanermik soorlu kuntaala uima takutittarpaa ilaanni. Taavali aamma angajoqqaatsinni pulaariaraangatta, tivanermik aamma takutitsilerneranni. Taakku aamma malinnaaffigilerpaa. Niattaa Inaluullu inngerneq ilitsoqqussaraat. Suuttummi aanaakkunni miikkaajugutta imila suisartarnikuuvugut taava inngerniittuaasiit Varna, imila Varna maleqartoq suisartarnikuuaasiit. Maannali sungiusaasoqaratik nammineq sungiusartarput. Taava tamatta nammeertarpugut inngiili nalunngisaavoq. Alertartugut aamma attagatsiaaleqartarpugut inngiili soorlu attaqqali. Taakkua ilinniartarparput. Inngernermik soqutigisaqalersimaneri angajoqqaavisa ima oqaluttuaraat. Soqulikkaajua qanoq taasinnaanerpaa. Pingaaruteqartarpaa, ja, peqataani toqulikaajuttumi. Ilaannikkut aamma tuisalaartarput nammineq pilatsaqajaarami arlaannik takilitsiittut taava nammineq piumatsuusimik atortugut tuisaqujuttarput. Ii, mikigaangata tivalalerpoq. Taava tivalaqqaalermat ilinniartuumisaartarpara immaqa tivalerpoq immaqa pilaajarujanngitsoq. Immaqa tivanaareerpoq uanga kisianni iliilakkamma taattugu ilinniartinnaarsaartarpara. Sunaluunniit soqutigisaq aallutissagaanni qanigisanik tapersersorneqarnissaq pingaaruteqarpoq. Qilaaleqarpoq nammineq taama sapinngisannut alisassaani anaanarikiartuuttugu alisalortarpara. Tapersersoraarput taakkua soorlu uanga nammineq toquliilaanngikkaluarpara. Taava kisianni qilaalisaanik tunilarparput. Aamma arlaannik pissarsiartarpugut aserortersimaajarpat. Alisassaanili anaanannuiarneqartarput. Inngertartut angajoqqaavi tulluusimaarneri isertuunneqarsinnaanngilaq. Qanoq soorlu quileqqeertoq, tulluusimaarnartoq, nuannaartorinartoq. Tulluusimaarnarpoq kulturitinik tammatsaaliiqalaanerani. Tulluusimaartaraaq aamma kajuminartoraat taama takuttugu. Uku inngertartut allanut ima kajumissaaruteqarput. Kulturi tammarterusunnagit tivarulaarngusunnaqaaq. Pikkoringaarassilu. Immaqa apersilaarassi, Najattaa. Ingerneq sunartaajunnik illit nuannarigit? Immaqa illit aperinarikkit. Sunartaajunnik nuannersoq? Soorlu erinaa, immaqa erinaa kaamivakka. Immaqa inngertaasaa erinaa. Illimmi erinaa nuannaravit? Ii, aamma aalalaarnera kaamiilerpakka. Inuit akornanni ingerlaneq qanoq misigisimanarpa? Ajornarpoq, kaaminnartarpoq. Immaqa nammineq aamma tulluusimaaruliinnartarpoq. Illimmi tulluusimaartarpit? Ii. Ja. Ilaanni pitsaanalaartarpugut kisianni kaaminnartarpugut takilitsittunik kulturit tammatsaalittugut. Pikkorik. Aana. Tanngassimaartoq. Tassa ilanngutassiami aamma takuarput aataa. Tassa oqallattaapput aataa. Tanngassimaanngilat? Kaamilerpakka aamma kaaminnartaraat Miikkaavigami imaluunniit sapaatip-akunnaanerani iseqqaajaraangata taava nuannaartorujussuarmik aallartittarpaat Miikkaajuuttuli. Taava aanaali tivarularpaa qanoq tivalernersoq taavali aamma inngerularpaanga qanoq inngertarnersoq nipimi. Taava oqarfigilerpakka eertaliinnassagaat aamma neriuppunga eertaliinnarsimagaat. Uagutsinnit takornartaannginnami erinarsorneq aamma tamakkununnga kulturitut tunngatillugu. Uanga nammineq nuannaartorujuugaakku soorunalimi nunaqarfitsinni taamaattoqarnerarpoq. Aamma taamaattoqanngitsoq soorlu inngertoqarnerarpoq. Kisianni uanga nammineq nuannaartorujuuvugut angattavimmi anginerali Kertilu angalaaraleraangatta pinngortitaliittugut taava tusaqqoortugut inngiilit nammiiginnaq inngerusaartarpugut attamik tusaaleqarnata. Najattaa taavalu Inalullu. Qanga soqutiginnilerpat? Miikkaajuuttuli toqutsooruliinnilerput. Ilaanni oqartarput isiginnaartitsilerpugut. Taava isiginnaartitsisut tivalerput. Taamaattut aanaajala soquliittugut alisassaammat ikertaalerput alisassaanni. Aamma tamaginni pilaajaqartittarparput. Amigaaleqassanngitsoq. Immaqa aqalaartarputit? Aqartaraava uanga nammineq ernitakka tamarmik aqartaraakka. Qanoq aqartarpigit? Aqartarpakka. Una qaninneq piuli. Aanaajala piuli ila. Lama, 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 lama. Taama aqartarpara. Una silannguagai, silanngiu, silannguagai immaqa, silanngiulimma tamarmik aqaaleqartippakka ernitakka. Qujanarujussuaq. Aap, tassa maanna nuannerluinnartumik inngertoqareermat nipilersortoqartussanngorpoq. Tassa Junnu Band aajuku piareeqapput, taakkulu atussavaat nuannarineqarluinnartoq Nuanneq niperput kiisalu Tilarput qatsivittini. Junnu Band takanna. Nuanneq niperput, annisissaraarput, tulleriilluta erinarsussagaanna. Taavalu maanna erinannguarmi appissilaartagata. Jolle, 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 jo. Jolle, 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 jo. Jolle, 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 jo. Jolle, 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 jo. Nuanneq niperput, annisissaqarput, tulleriilluta erinarsussagaanna. Taavalu maanna erinannguarmi appissilaartagata. Jolle, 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 jo. Jolle, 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 jo. Jolle, Nuanneq nipeerput, annisissaqarput, tulleriilluta erinarsussagatta. Taavalu maanna erinannguarmi aappissilaartagata. Jodel, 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 jo. Jodel, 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 jo. Jodel, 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 jo. Jodel, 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 jo. Jodel, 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 jo. Silaarput qatsivitsini, nuittat agiisitsini, seraartikkitsatsitsini, anaarteranngivittini. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Iseqqortut qilivitsini, mittaarput itteqqaajanni. Ilittugut oqarpunga, silaa kaimiinnarteraaq. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Naapput uanarpuli. Qimaannaq sapiivippakkit. Uannut tuttuaravit. Nunaattivaassavakkit. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Taamaariarmat inera kaimiilerpara, ertaavarpitsitsavara. Aataali. Nuann' tassa Junnu Bandikkut tusarnaalaariaratsigit maanna maani hallimi inersuarmiit najuttunik apersuilaarfissanngorpoq. Illillu aana apersulaarusullutit aperinikuugakkit. Illit qanoq ateqarpit? Elisa Silassen. Elisa Silassen, illit tassa maanimiuutit. Ja. Illit Tasiilaq, Tasiilami immikkuullarissutsit eqqartulaassagukku, taalaassagukku, suut immikkuullarissutsit eqqaasinnaavigit? Nalaarakka. Amertaqaat immikkuullarissutaat niilatsat aaqqissuilaalertarpunga taaluupput kalaalinngaanniit. Kalaalimiiviit qanertuunngitsut. Aatsaat ilanngutassiami aamma tassa takussagut ukua puisip seqqui maani mamarineqarpoq. Liveissorunartoq aamma. Illit aamma taakkua tassa mamarilluinnakkatit. Ja. Itsinneqaat isiginnaalaarutsia. Taava taassuma saniatigut, puiseqquisa saniatigut allat suut aamma maani illit mamarilluinnagaraagit kalaalimerngit? Immigarmiit aaqqissuilaalernikuuara, anaanama aaqqissuilaalertagaa takortoortugut. Suna tassa? Puili neqaat iinnermut ikittugut. Panertut. Tassa aatsaat. Ii. Qialikka iinnerani kinittugut soorlu. Mamakkaajoruusuit. Illimmi tassa maani aallakaatitsinerpulli aallartimmat tassa qittattaqattaarlutit, swingeqattaarlutit pisaqattaarput. Illit maani tassa qitinneq illit qanoq tamanna soqutigisaqatigaajuk? Apertiganneerusinnginnama qitinneq aamma swingerneq kajamiikkaajoruussuagaluarpara kisianni swingissaarnikuuara qaquligoruussua. Aappassikkaajornikuuluara apertiganneq seqqunnik. Tassa kitaanut sanilliullugu maani swingerneq assut nuannarineqarpasikkami. Illit suna peqqutaasoriviuk, sooruna taama swingerneq nuannarineqartigisoq? Qiimanartigilu. Pitsikalaarnerminngaanniit kajuminartoqarmat. Ja, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit, unnussiorluarinilu. Ja, qujanaq. Qitinnerup silarsuaaniiginnarallassagut. Tassa maani qitik swing aamma kalattoorneq nuannarineqarluinnartut ilagivaat. Meeqqat qitinnermik nuannarisaqarluinnartut ippassaaninnguakkunni katersortarfimmi sungiusarmata alakkaalaarpugut. Maani Tasiilami nuannarineqarluartut ilagaat qitik swing aamma kalattoorneq. Qitinnermik nuannarisallit ilagaat aqqanilinnik ukiullit marlulissat Rimi aamma Kenny. Ukiullu marluk matuma siorna sooq qitittalersimanertik ima tunngavilersorpaat. Nuannerpasinnermik. Ja. Ja, nuannerpasinnermik. Kummit kamippannik qittasinik taarserneqareermata illunnaarlu avalaanneqarmat kalattoorneq aallartissinnaanngorpoq. Marlulissallu kalattooreeraangamik ima misigisarput. Ilaanni qasusarpunga, ilaanni oqilisimasarpunga. Nuannaartarpunga. Uku kalattoortartut kalaallit Røde Korsiata ingerlataani KRK Inua Tasiilami kalattoortartuupput. Sapaatillu akunneranut pingasoriarlutik sungiusartarlutik. Sungiusarnermik peqataasartut amerlassusaat nikerartarput, takkuttoqarluaraangalli peqataasut 40-t 50-illu missaaniissinnaasarlutik. Meeqqat soqutiginnissuartarput, meeqqat pikkoreqaat, taavalu uagut eqqarsaatigivarput meeqqat ilinniartut amerlasuugamik, eqqarsaatigivarput meeraannaatsissallugit ullut ilaanni immaqa inuiattut ullorsiornermi meeqqat amerlasoorujussuit nuannarigamikku taanna. Siullermik ilinniartaqqaalerata amigaateqartartorujussuuvugut. Taavalu taakkuinnaasarluta taava massakkut takusinnaavagut meeqqat amerlasoorujussuit takkuttartut taavalu nuannaqarsuartarpaat. Kenny aamma Asina illunnaariipput ukiunilu marlunni qiteqatigiittareerlutik. Qiteqatigiittalernertillu ima oqaluttuaraat. Tigusaraminga. Qiteqatissaaruttarami taava imaattoq tigusaraminga. Taava ilikkarami uanga nusuunnaavittarpara. Qittatereernerup kingorna Keni oqilisimaarnerusartoq Asina allaanerulaartumik misigisarpoq. Soorlu oqilisortimi soorlu pisuulluni kalattoortoq. Asina, illimmi qitereeraangamik qanoq misigisarpit? Qasusarpunga, nissukka aalanikuullunga. Qitik swing tassaavoq maanimiut aamma nuannarilluinnagaat. Swingeruminartumillu appittoqartillugu kikkuugaluartulluunniit issiaannarsinnaaneq ajorput. Meeraq qaniutoqqarnut tamarmik nuannarivaat, oqaannaraanni alanngaarsinnaavaa meeqqanut allaat, taamaammat tupigineq ajorparput meeqqat avalakkaangata, amerlasoorujussuarmik aamma ilikkarnikuugaat, nuannarineqartorujussuuvoq. Remi aamma Keni maanna ukiuni marlunni qitillutik sungiusaqataasareersut siunissami qittaserlutik avalattaannarnissartik takorluugarinerpaat. Immaqa uanga qitittaassaanga. Aamma qitittaanassaanga. Marlulissallumi meeqqanut qitimmik soqutigisalinnut sungiusariaqataasalerusuttunullu tukkarsoriaatsinnik ilinniartitsilaarnissaminnut piareersimapput. Ilinniartittassuakka. Ja. Uanga ilinniartittarlugu immaqa allamik imaattarlugu. Ilikkariarpata. Remi aamma Keni, qujanarsuaq. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. Aatsaaginnaq SMS-imi makitaasoq maanna nalunaarutigisussanngorparput. Tassa SMS-imi maanna makitaaqqammisoq maanigooq Tasiilamiippoq, Hallimiillunilu. Tassaavoq Karen Knudsen. Aap. Aajuna. Okay, ja, takusinnaavarput taakku nikuippoq. Ja. Ja, pilluarit, tassaammalluni aamma SMS 3 aallartippoq. SMS-eqattaarniaritsi. Aatsaaginnaq ilanngutassiamut tunngatillugu maani issiaqatigivakka KAK-NU Tasiilami aqutsisoq Larsine Mikiki, aamma KAK-NU-mi suleqataasoq kalattoortunillu sungiusaasartoq Bibiane Sanimuinnaq Ignatiussen. Qujanarujussuarlu qititsitsisut pulaalaarsinnaagatta, nuanneqaaq aamma pikkoreqaat. Siullermik illit kalattooqataagaangavit, kalattoortunillu sungiusaagaangavit swingernermullu. Illit qanoq misigisarpit? Nuannertarpoq. Meeqqat ilinniartikkuminartarput. Nuannarigamik amerlasuut meeqqat. Illit kalattoorneq swingernerlu sooruna taama nuannaritigigit? Silattorpungami swingertarlunga. Taava ulloq manna tikillugu nuannareersuarakku swingi aalluttuaannarpara. Aamma kalattuut ilikkarnerani aamma unitsinnagu aalluttuaannarakku. Taava taamannak katersortarfimmi sapaatip akunnerani pingasoriarlusi sungiusaareeraangassi angerlaraangavit illit suna misigissuseq pigisarpiuk taamannak kalattoortitsereeraangavit? Qasusarpunga, nuannaartarpunga. Ilaanni qasunalaarsinnaasarami ilaannilu ajunnginnerusarluni. Larsine Mikiki, tassa illit maani KAK-NU Tasiilami aqutsisuugavit. Siullermik nassuiaatigilaaqqaarsinnaagukku KAK-NU-mi ilissi maani suunerusut suliarisarpisigit? Sammilatsaqartitsinni tamaaniittarparput. Taama nunaqarfinni angalani nunaqarfinni tamilateqartilerpugut taama tamaani tunngavimmik. Tamanoortinnaalerpoq aamma. Taama nunaqarfinni angalagaangassi suut suliarisarassigit? Nunaqarfinni angalaaraangatta innuttaasunik tamilateqartilerpugut assigiinngitsunik. Soorlu suut? Pinnguaasi assigiinngitsut. Taava taamannak aaqqissuussigaangassi nunaqarfinnut assigiinngitsunullu angalaarlusi immaqa innuttaasut qanoq peqataatigisarpat? Takkussinnaalu tamarmik takkuttarput. Peralaarusuttumik mersortut inersimasut tamarmik tamanoortunik suliaqartarput. Maanimi Tasiilami, illit Bibianne, maanimi Tasiilami assigiinngitsunik aaqqissuussigaangassi innuttaasut qanoq peqataatigisarpat maani Tasiilami? Kajumiilerpaat ingammik qiimmassaqalugiinni peralaariaraangatta amertaakkaajut takkuttarput kajumiilerpaat. Larsiina aamma immaqa uani pinaveersaartitsinermut aamma tunngasut suliarisarassigit soorlu aamma oqaluukkatta oqaatigaat imminorneq aamma unitsillit taanna suliaralugu immaqa suliarisarassigit. Qanoq taanna immaqa oqaluttuassartaqarpa? Una eqqarsaatigalugu inuusuttuaqqat, inuusuttut ilaannikkut saaffigisaqarnerarput. Taava isumaqatigiinnikkut taanna aallartinnikuuarput imminorneq unitsillit, Kalaallit Nunaat tamaat sineriak tamaat taava sianertoqarsinnaatuni. Qanoq ingerlava taanna? Aallartinneraninngaanniit tamatta Kalaallit Nunaat tamakkerlugu IV-62 oqaloqatigilaarparput. Taamaattumik iluatsilluartutut nalilerparsi. Ja. Taava siunissami eqqarsaatigalugu, Bibianne, suut KAK Inuaminngaanniit suut pilersaarutigivisigit? Pilersaarutissigiinngillat, ingerlaannarusuppugut, taavalu KAK ingerlatinnarusunnaqaaq, unitsikkusunnanngeqaaq. Inersimasortai ikilinikuugamik amerlasuunik piumaqqikkaluarpugut frivilliginik. Ima piumassutimik sulisunik. Qanoq piumassaarisinnaavit inersimasuni peqataasinnaasuni aamma amerlissappata? Kajiminnaqaaq peqalaaniaatsi. Angusarissaarnartaqaaq. Kajiminnaqaaq. Larsiina, Mikiki aamma Bibianne, sanimmuinnaq innaatsusun qujanarujussuaq periarfissaqarfigassiga. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaallusi iluatsitsilluarisilu. Qujanaq. Maannalu erinaq massuma ilisarnaatigilluinnagaasa ilagisaat tusartussanngorparput. Tassa Villads Villadsen tusaqqoornartuliorsimavoq, Kalaallit Nunaannilu innuttaasut amerlanerpaasut immaqa taanna erinaq nalunngilluagarivarput. Maani erinarsoqatigiit pingasuusut Ingerat Tila, Kangiata Akisunnera aamma Kalertiat kattullutik erinarsussavaat, ammassalik pinnarisara. Maannalu tassa maani peqataasunik aamma apersuilaassuunga. Aappariit uku, qanoq ateqarpit? Taanna. Niels. Taanna tassa tussiaqattaartoq aataaginnaq tussiarpoq Ammassalik pinnarisara. Uanga maanimiinngikkaluarlunga attortittarpunga, illimmi? Uanga aamma taama natsertittarpunga angajoqqaakka tuutterpaamik ingeqatilikkunni ilaalernikuunngarmata. Angajoqqaakka ilaalakkaajunikuupput, iisimmarpugut angajoqqaakka erinarsorpalaartut. Tassa una aataaginnaq erinarsorsinnaavoq tamaat? Naa, uangaliinnaliuakka tamakku uppamatta angajoqqaakka erinarsortartut kisianni iisimmarpunga erinaluttaraarsimanermi erinarsornaavarpunga. Taamaappoq kutaalaarniarlakka uanga aamma erinaluttorujussuuvunga. Illimmi Ammassalik pinnarisara tusaagaangakkit suut misigissutsit pigisarpigit? Oqiliatattarpaa kajumiaqutsarnerma aamma ingersinnaavanguppat tamangajaat alanngaartinnaavanguppat kajuminermi. Suut eqqarsaatit pigilertarpigit taamak tussiartoq tusaagaangakkit? Eqqarsaali oqikkaajuvoq pigilertarpakka, soorlu kiaatsusineq imilaa ammartivalussuup pilerpunga kajuminermi taanna erinaq taattaq. Illit nammineq aamma erinarsortarpit? Uangaannaq nammiginnaq erinarsortartunut ilaanaarpunga kisianni nammineq erinarsorujuttarpunga erinalukkaluartoq aamma. Tasiilaq ilisaritissagikkit qanoq ilisaritissinnaavigit? Tasiilaq ilisaritsissagikkit kajuminakkaajunga Tasiilaq. Iittaa qiimasuupput, ammasuupput tamarmik. Ima, ittoortuunngitsoq aamma ammasuupput. Tassa ilanngutassiami aamma takuarput kalaalimerngit. Illit qanoq kalaaliminertortartigivit? Kalaaliminertortaqarujussuuara, tamattaasiit anileratta paniga suliaqarpoq, tiitaavoq qanittukkut natsiuttortut soorlu saariaata ulappupput unaasiit tamatta kalaaliminertugassatsinnik. Pukukkai. Qanormaa? Pukukkat. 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 Pukukkaannik katersisarpisi? Mannginnitsaanni katersivinngilara umiatsiaat aajaraluartumik maskiina aajulooqattaarmata. Kisianni paniga pukukkiaqattaarpoq aappannili. Illimmi eqalussuut nuliaat taamatut qanoq oqartarpat? Mikiarsikkat, taamatut immaqa suliat mamarivigit? Eqalussuut nuliaat. Niilarpakka, niilarpakka mamarivakka, mamarivakka. Tasiilap avataaniittunut qanoq oqarusussinnaavit? Tasiilaq pillugu, Tasiilamut arlaannik Tasiilamut soqutiginarsassagakkit. Soqutiginartigigatsigu Tasiilaq kajuminnakkaarujussuaq nunaattugu neriuppunga aamma avataaninngaanniit tigitteqartarumaartut tigittuaqqusaapput tamarmik nunaqqaligiikkatta, saamaqaligiikkatta kajuminnartumik ilatsileratta. Uttaaminngaanniit innarpitsattattuaanni kajuminnartumik ilatsiuartarpugut. Qujanaq. Taama aamma qujasarpisi? Qujanaqaati. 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 Naa. Aap, tassa aamma nipilersortoqaqqistussanngorpoq. Christiansenikkut appissavaat, qanoruna? Ukiatsaq. Taama akukkunngilanga. Ukiatsaq. Ukiatsaq. Christiansenikkut takanna. unnulerneqa eqqartalereertiva misigilerpara. Soorlu aatsaat mannginniip kialaarnera misisimanagi eqqaalaringa. Avammut ilivara imaaqqatsingaala. Sittap qulitsaani itsiaattua. Eqqartaalit uasitsit angisimavaat. Qanga kaiminnartit alersimalakka. Aap, tassa unnuk nuannerluinnarpoq. Ilumut. Aamma Inivit malunnaq ilaa qanoq taasarpaat qitillutillu kisianni aamma swingerusulerpugut. Aap, immaqa ungasilaarutta højttalereqanikka. Kisianni maani Tasiilaminngaanniit aamma nuuttartut aamma arlaqaalupput. Maanngaannginnitsinnilu aamma ilanngutassuulaarnikuuvugut tassa Tasiilarmiut Nuummiittut immiutilaaratsigit. Meeraallunga nuannersorpassuarnik nalakkaarpoq. Kisianni uanga nuannarinerpaasarpara poorskikkunni meeqqat qimussikkunni ammigaangata qimmivut arfiniliullutik. Tasersuaq kangerluup iluaniittoq kaallallugu unammisaratta meerarpassuulluta. Taanna nuannernerpaasarpoq. Ataatsimoortarneri aneeqatigalugit, pinnguaqatigalugit, sioqqanik pinnguarneq, tassa aneerneq silamiinneq. Meeraanera tamaat nuannersutut taasinnaavara, sorpassuarnik misigisaqarfiunikuugami, angalaarnerit, ilaqutserinerit, kammalaat tamaasa ilagalugit. Taakku maani nuannernerpaat taasinnaavara. Mertertiingatta ima inerteqqimasutut sammilaqartarniartartut anaariattaattuni toqquttaattuni aamma inerteqqimasulaattumut soorlu kalerisimaartuni. Angerlarsernerpaasarpunga marsi, februar marsi. Taakku peqqutaapput kangerlummi puisinniarneq Sikoqaavani. Taavalu nanoqariataartarnera. Taava soorunami aamma snescootererfiani nuanneqigami. Taanna aamma nuannareqigakku angerlarserfigisarpara. Taava aamma aggustikkunni tassa angerlarsinnaajuttarpunga tikaagulliit qilalukkat arferiassiginngitsut pinialunneqaleraangata. Ataatsimoorfinni juullikkunni, poorskikkunni taakku maqaasinarnerpaasarput. Sooruna? Ilaqutta ataatsimooqatigiinneqartaratta Tasiilami takulluta nereqatigiilluta tamatta taalluta. Aasarisseruttornerani angerlarsertarpunga puisinniartaratta taavalu umiatsiarnikkaasorujussuulluta aalisariartarluta sorpassuarnik misigisassat. Taava nuannarinerpaasartagara aasaanerani umiatsiakka tikissallugu Ikatsik Pasimut atilik sakkutooqarfiunikoq. Meeraallungalu silattorpunga taakkunuartartugut. Taanna nuannarinerpaasarpara aasakkut ornissallugu. Taava ukiuunerani nuannarisorujussuusarpara sisorartartuugama. Taava aamma snescootererrattaratta. Taakku marluullutik immikkuullarissuupput. Aqqinaarpoq kisianni ukiukkut snescootereqartarneq qamutsarneq maqaasinartarput taakku. Tasiilarmiut sunik oqaasiinnaaqarput? Soorlu qinngasaaleraangatta ilaasa aapparma illuusaaraa. Arlaat soorlu oqarutta una angeq. Kiavi. Soorlu maani tunumiut una isiginnaagassiaq takugunik paasissavaa qanoq isumaqarnersoq soorlu. oqartarpugut aat soorlu maava kaagilaarlugu taamatuugunarpoq. Soorlu oqaluttuarpoq kammalaatigut ilaqutariit arlaannik. Taava akisarlugu soorlu taava. Aat. Soorlu. Ja. Tivaar. Nuluerpoq. Tivaar. Qanoq isumaqarpa? Kakkaak. Qanorooq? Tivaar. Soorunami massakkut allanngorsimassapput kisianni meeraalluta soorlu qoraa. Taanna atortorujussuuvarput soorlu ikanniutigiinnarlugu. Taava uanga nalunngisanni ilaquttanni kammalaatinnilu soorlu aappartarpugut maani. Taava uanga piaaralunga oqartarpunga immilah iliveroqquuqquuttingeriaq. Immilah iliveroqquuqquuttingeriaq. Okay. Tassa ilamiittut ilaquttakka aanaga, ajakkukka illortaakkukka, ilaquttappassuakkalu meeqqamma ilaqutai, tamaavisa inuulluaqquakka. Ja. Ilaquttakka tamaavisa takananiittut, ila tappikaniittut, inuulluaqquassat Nuumminngaanniit, neriuppunga ajunngitsusi. Anaanaga, najaga, angajukkut, akkakkut, tamaasa illooqqakkalu, maqaasisarpassi, inuulluarisi. Angajoqqaakka, qalanngilikka, ilaqutakka, nipilersortartoqalikka, ima, nalunngisakkatsi. Isiginnaartuarniaritsi. Artaani tageqqippunga. SMS qanga 3 unippoq. SMS-ersinnaaneq taamaatippoq. Aap, imaallaat aamma Tasiilarmiut Nuummut pinikut alianaarfigilaarpugut. Maani massakkut nipilersortartut scenianniippunga nikorfaqatigaaralu Adolf Christiansen. Adolf, tassa illit taalliat erinniallu Amaagajaaq. Tassa taanna illit nunatsinni nalunngilluagarput illit sanaarivat. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaagukku sumut tunngassuteqarpa? Taanna oqaluttualeraavoq, taakkua qangalili nakkueratigiit inuit oqaluttuarissimalaat. Taava soorlu sananngilara kisianni taanna aaqqitsippara attagassiama tattugu salaavaaraarnagit taaminna taattiaattugu, erinniaattugu taaminna aaqqitsippara. Taava iminnaappoq oqaasersiaapput mersortut oqaluttualivaat, taava makkua takorluuinnartugut timikkut soorlu modernit assersuulittugut, tegnefilmi, tamakkua parteeriaruju tegnefilmertarpaat mersortut taama tamatta oqaluttualoqaama taaminna alulunnarsartugut, eqqumiitsuliaattugut taaminna aaqqitsippara taanna. Taanna Amaagajaaq, tassa imannak paasivara taanna oqaluttuat ersinartuugaluarpoq, aat. Imanna ersinanngikkaluarpoq kisianni toqungaalersimanerani taava qanoq saqqisut taakkua piniartut nuussimaarmagit taava taanna sinnera alaasiq qujanartumik annassimavoq. Taava taanna annannera, immaqa tiisarnarnerani taava. Taanna tiisarnera aamma kitaamiulluni tiisarnera, ila, tassami erinarsoqataarujoortarpugut tiisarnera nalugillugu qanoq isumaqarnersoq. Qanoruna taanna isumalik? Taava quarsaarnermi isumaqarsinnaavoq alaaqqajarneq, quarsaarneq. Taamani isumaqarpoq kitaamiut taamani oqartarpaat. Imaluunniit, oh my God. Okay, Adolf Christiansen, qujanarujussuaq. Taali. Tassa Erniinnannguaq Christiansenip appittussaapput, appitsinnagilli makitseqqaalaassaagut. Taava ammukalaalerpunga massakkut. Aap, tassa SMS 3-mi aamma eqquisoqarpoq taannaavorlu maanngaanniinngilaq kisianni Cornelius Hansen aapilattoq. Aap. Siullermik makitsissaagut, makitaasoq siulleq Sørine Steenholdt Niaqornaarsummeersoq, qassinnassanersoq massakkut. Yes. Paasissavarput. Nuunu aana makitsivoq. Atagu Uaniippamita. Qassinnarpamita. 1000, 4000, 6000 imaluunniit 10.000. 6000 kroner. Hey, taali. Taava makitaasussap, makitsissutissaq nummer to-at, imaluunniit SMS to makitaasoq, maanngaanneersoq Karen Knudsen maaniippoq hallimi, najunnalaaq ikani issiasoq. Akinnga. Uu, pissanganaq. Taannamita qassinnalerpa? Uu, pissanganaq, pissanganaarpunga, maaniiriarma. Ja. Taava misigivarput. Taava qangattartitsileratta qulissaat misigivarput maani, tassami, peqataasumik. Ja. Okay. Tassanimita. Qassiup. 4000-iukkuni 6, 10.000. Ja. Ja. 4000-iukkuni 10.000. Ja. Taratatata. 10.000 kroner! Taali taamaalilluni. Karen Knudsen, 10.000 kroner. Taava Aana. Makitaasut pingajuat. Cornelius Hansen Aappilattuneersoq 4000-innappoq. Taali, tamassi pilluaritsi. Ja. Unnuk naanialissavarput. Ja, Nuan, unnuk Nuan. Ilissimi nuannisarpisi? Taali. Unnuk manna aallakaatitsinerput naggaserlugu aatsaannaq paasiniaavigeqqammikkagut tassa Christiansenikkut taakkua atugassaat aamma immaqa nalunngereersavarsi. Tassa Amaagajaaq atortussanngorpaat, unnuk qujanarujussuaq sapaatip akunnera naalluarisiuk.